Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin katıldığı bir toplantıda öksürük krizine yakalandı. Endişelere yol açan durumla ilgili konuştu lider ve endişelenecek bir şey yok, soğuk havada egzersiz yaptım dedi. Rusya Devlet Başkanı her şey yolunda, sadece koronavirüs değil tüm durumlara karşı her gün tahlil yaptırıyorum ifadesini kullandı. Putin yakın zamanda tatil için Sibirya'ya gitmişti ve bundan önce de yakın çevresinde pozitif vaka çıkan lider 2 hafta boyunca kendisini karantinaya almıştı.